Ulian gampang. Nah, né to jani cening bagusang, cening mapineh-pineh. Sing ja ada ané aluh nyén baan cening né kolihang. Kena maka tang né rumi. Apa buin raosang bapa né jani anggon pertiwi mu? Ulian aluh cening mapikolih, apa buin ngenehang indik ané sulit. Sinah madasar laksana. Sakaluir ané gumanti katuju, ané gumanti kakenehang, to madasar baan laksana, madasar anuk pidabdab. Laksanané pageh kuku. Nah, lantas buka raos bapa ané busan cening. Apa buin lantas ané bakat kenehang totonan rimit ke? Tuah madasar tekéning keneh ané dedeg, keneh ané pageh. Madasar santep mlajah. Nah, apanga sida mapikolih ané bakat kenehang, lén tekéning laksana ané pageh. Madasar lantas tekéning itep mlajahang raga. Janten pasti mapikolih palomalah. Yéning suba madasar tekéning keneh ané pageh, madasar tekéning jemet mlajahang raga, sinah asing-asing ané kakenehang, sida cening makolihang. Kéto tingkah ané melah. Nah, né to cening pianak bapa. Sakaluirane raosang bapa, tuah cihna tingkah ane patut. Malajah pang sesai. ngenehang déwék sadina-dina. Ada lenga. Ngaba awak. Nah, apa buin nyén lantas di pelengan buka jani cening nu maraga yowana. Maraga doha sing dadi nyén cening ampah ngaba padéwékan. Selegang malajah malu. Di pelengan buka janiné nyén cening selegang kén malu cening malajahang maraga ané madan ngagemin brahmacari asrama. Pang da nyelsel tekén awak. Pangidih bapané di pelengan buka jani da ten malu cening nyemak gaé ané boya-boya. Pang sing mapariselsel duri déwék ceningé. Ngancan kelih patut pinih yén setata. Buka raos bapa ané busan nyén to cening. Di pelengan jani cening. Mara ané madan menék kelih, jani suba kasempatan cening. Malajahang ané madan patut, malajahin daging-daging darmané apang ngepelah cening. Lengah widiné maruah. Nglantur jani bapa mapitutur tekéning cening, yén mangkali cening bang malaksana, teja sing ada widiné asih paek tekéning cening. Tekén anak males leki. Cendeknyané to cening, sing ja ada lantas para Ida Batara, to pamekas para déwané. Asih tekéning anaké males, apa buin tekéning anaké leki. Di astung aturang daksina. Madasar tekéning males to. Diastun ja cening ngrestiti bakti madasar tekéning daksina, sakéwala mabulan cepok nyén to cening. Dija lakar ngidih tulung. sira. Nah, jani sawiréh Widine sing nyak maroang cening, dija gumanti cening ngidih pitulung. Beloke suba magendong. Nah, yening suba keto lantas cening sinah di kala ditu. Buka sanggahka bapa ngraosang belog magandong. Suba pasti lakar nepukin sengkala. Yaning rasa males, rasa lekig ngliput angga sarira cening. Sadina-dina kenyek sinah sengsarane ane gumanti kapangguh.